Hasyudanan Tacloban, paurahan kamo nga mga solo parents. Kay ano? Tungod kay ginproproteheran ang iyong mga katungod han City Ordinance No. 2024-15-11. Ano ba ini nga City Ordinance No. 2024-15-11? Ini ang ordinansa nga gintatawag nga Solo Parents Welfare Ordinance of the City of Tacloban. Pinaagi hini nga balaod, nabugos nga napadig-on ang mga programa, serbisyo, pribilehiyo ngan mga benepisyo han mga solo parents nga nanira mga anak hapag sunod han Republic Act 8972 nga ginkikilala gihapon nga Solo Parents Welfare Act of 2000 upod ang pagpundo para hini. Unahan nga tanan, saan uba matatawag nga solo parent ang usa nga kag-anak? Solo parent ka kung ikaw inusa nga kag-anak nga diri ikinasal, bulaga asawa o bana o ginkakalungon, annulled ang kasal ngan balo nga sakop han mga aludayday han Section 3A han RA No. 8972 nga nag-uusahan pag-atubang han mga responsibilidad pagbuhi han mga anak o dependents. Sulod gihapon na kwalifikasyon ang mga miyembro han pamilya nga natindog nga head of the family, dara nga ginbayaan, namatayan o bulaga asawa, upod ang mga biktimahan panlugos, asawa o banahin priso o may problema hapan hunahuna. Samtang kung ang imo income como usa nga solo parent, ubos sa poverty threshold nga igin-establish sa National Economic Development Authority o NEDA nga diri nakarawat hin monthly pension o allowance tikang nga gobyerno ngan pribado nga institusyon hapag asasan City Social Welfare and Development Office o Department of Social Welfare and Development, ikaw inkwalipikado maging indigent solo parent. Hino naman ang kwalipikado tawagon nga dependent hin usa nga solo parent. Kung ikaw inusa nga 22 anyos paubos, diri inasawan, waray trabaho nga nakadepende o nalungon hin usa nga solo parent, kwalipikado ka maging dependent niya. Kung ikaw naman in sobra 22 anyos nga waray kapas pagtimangno o pagproteheran kalugaringon kontra pag-abuso, pagpasibaya, pagsalbahe, pagdaog-daog ng diskriminasyon tungod in physical or mental nga kondisyon hapag subay ang RA 11861, kwalipikado ka gihapon maging dependent han usa nga solo parent. Damo ang mga benepisyo nga matatagamtaman nimo nga solo parent. Pira dinhi amo an flexible work schedule. Diin ang usang employer obligado maghatag in flexible work schedule ha imo basta la diri makaapektuhan imo productivity nganhan kumpanya. Proteksyon kontra work discrimination. Waray employer ang gintutugutan magpaabat hin diskriminasyon ha imo como solo parent didahan terms and conditions ngan estado han imo employment. Parental leave. Labot lahan leave privileges sa ilarong labor laws, ikaw nga solo parent in gintatagan hin kadugangan nga 7 ka adlaw nga leave at trabaho kada tuig with pay ngan waray labot kun ano ang imo employment status basta la nakapagserbisyo ka na hin at least 6 months sa gobyerno ngan pribado nga sektor nga nakapag-impormar ka han imo employer sa ano ang imo leave. Pero kung diri gamiton ang parental leave, diri ini convertible to cash, labot lang kung may partikular nga ginkasarbutan niyo han imo employer. Makaka-avail ka gihapon han masunod nga additional benefits. Training programs para ha imo nga nan imo mga anak ha barangay level, barangay solo parent assistance desk and other services, priority lane, death benefit, scholarship assistance, basic educational services, medical assistance, livelihood assistance, employment assistance, child minding centers, breastfeeding in the workplace, means, pension and subsidy tested monthly cash and subsidy, 10% discount and exemption na value-added tax, ngan insurance program. Sanglit kung ikaw usa nga solo parent dinhi sa Tacloban, hikaya adi nga mga kaangayan nga dokumento para ka makakuha in solo parent ID ngan maka-avail hini nga mga benepisyo ngan serbisyo tikang ha gobyerno. Barangay certification para han imo residency nga nagpapamatuod han imo 6 ka bulan o sobra nga pag-ukoy ha iyo barangay.
declaration of nullity of marriage kung applicable, medical certificate kung may problema hunahuna ni mo asawa o partner, SENUMAR o certificate of no marriage kung applicable, birth certificate ng anak, income tax return o certification di ka nga barangay treasurer o city treasurer pagpamatuod ang imong income, certificate di kang han ni iyo punong barangay nga nagsusumat ang imo kahimtang como solo parent. Isumiter ang imo mga requirements pagkuha ang solo parent ID nga to City Social Welfare and Development Office nga nahimumutang Habalyuan Grounds, Hamagsaysay Boulevard, Tacloban City. Ang City Ordinance No. 2024-15-11 ginaprobaran ngan ginpirmahan ni Mayor Alfred Romualdez han Hulyo 4, 2024.